Къостайы райгуырӕн боны цытӕн республикӕйы скъоладзаутӕ хайад исынц конкурс «Къоста, дӕ кад мыггагмӕ у цӕринаг». Мадзал бацӕттӕ кодта журнал «Ногдзау». Активон хайадисджыты хсӕн сты фӕндзӕм скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ. Цӕмӕй мадзалы хайад райсой, уый тыххӕй скъоладзауты хъӕуы Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕй иу сахуыр кӕнын уырыссаг кӕнӕ ирон ӕвзагыл ӕмӕ йӕ камерӕмӕ аив бакӕсын. Не секрет, что для нашей школы стало доброй традицией принимать участие во всех конкурсах, проводимых журналом «Ногдзау». И в этом году тоже был запущен флешмоб на тему «Къоста дӕ кад мыггагмӕ у цӕринаг». Об этом мы сообщили учителям осетинского языка и литературы, классным руководителям с 1 по 11 класс, и ученики с огромным удовольствием принимают участие в этом конкурсе. Фӕндзӕм скъолайы ахуыр кӕнынц ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр нациты минӕвӕрттӕ. Ӕхсызгон у уый, ӕмӕ уыдон дӕр кӕй архайынц конкурсы хайад райсыныл. У нас в школе учатся не только осетины, у нас учатся и таджики, и узбеки, и армяне, и русские. Именно эти дети тоже принимают самое активное участие в этом конкурсе. У меня у самой шестой А класс, и уже 10 человек готовы принять участие. Я хочу поблагодарить всех учителей, которые заинтересованы в этом конкурсе, потому что от педагога очень многое зависит. Конкурсы фӕлгӕтты ма ахуырдзаутӕн сӕ бон у ӕмӕ бавдисой ацы тематикӕйыл баст сӕхи конд нывтӕ. Принимают участие и выставки рисунков по произведениям Къоста. И я уверена, что не только наша школа принимает участие в этом конкурсе, но и все школы нашей республики. И мне им всем хочется пожелать удачи. Куырдиӕттӕ ист цӕуынц фыццӕгӕм октябрӕй, уӕлахиздзаутӕ фӕбӕрӕг уыдзысты дыууадӕсӕм октябры, аргъ сын кӕндзысты журналы редакцийы минӕвӕрттӕ. Уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджын ӕрцӕудзысты дипломтӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй, иннӕ хайадисджытӕ та сертификаттӕй. Мадзалы ма хайад райсынӕн фадат ис сабидӕттӕн ӕмӕ студенттӕн дӕр. Журнал «Ногдзау» ахӕм мадзӕлттӕ бацӕттӕ кӕны ӕрвылаз дӕр рӕзгӕ фӕлтӕры монон хъомылад ӕмӕ Къостайы ӕвзаг парахат кӕныны нысанӕн. Гобозты Агуындӕ, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд «Абон».